Climb the stair in front. Just stand where you are. Okay. This one. Now you are officially our sister and daughter. Wow! So let's go. We are so happy to have you. Wow! I'm so happy too. Today is one of the best days of our lives. We can now grow together. Wow! We are so excited to spend every day with you. We all feel so blessed to have you as part of our family. Yeah. Unconditional love brings us closer. The bigger the family, the bigger the fun. Becoming part of our family means you accept us the same way we accept you, unconditionally. Yeah. What do you say to that? It's true. Yes. Yeah. When we stand together as a family, we can do anything. Yeah. Where the people wey dey bully this family? Vera the evil girl on social media market. No gun gbiju e Mariana no via guogera yotori. Eh? Nizaza nizaza ga o no we bekun no gwaso ogwa vasi we koto. How you take bully this family reach for the good wey KO family dey do? For you to dey happy say this woman dey give this small pikin joy. You see say the way the girl dey happy, dey get joy, be like say the girl dey do birthday today. And no be today, no be her birthday. Dem dey celebrate her come. Ah, see the way the girl dey get joy. See way Valerie dey get happiness, dey get joy. Eh? No be so parents suppose dey give pikin joy. Eh? Vera, her market. Why you no take Promise say go and show this girl love? Eh? If you be real better person, say you no be evil woman for social media, why you no tell Promise say, Promise, show this Vera the love. The girl need love from you. Show her love. You really say that you born her. Show her love. Why you not tell me show her love? You no see love wey KO family show her. The girl now, the way they love the family, he love them like never before. Yeah, I remember Don Prince, aka Social Media Union Speaker. I greet the house, I greet everybody. Social Media Union continue to support KO family for the good job they are doing. Everybody dey see am. Wetin this world, wetin we need for this world na happiness. We no dey go anywhere. Even though say you get billions, everything for this world, you no get happiness. You and your own. Brethren and sisters and brothers, listen to Don Prince. If you want to enjoy the life, na just happiness. Anything wey give you happiness, if you do am to yourself, e give you joy. Your life will never remain the same. If you dey force yourself dey do something, na there you dey get problem. But wetin, at least, if you see the way Vera take dey get joy, take dey get happiness, una watch the video now. Share the broadcast if you are coming. I cite all of una. Tina Gold, I cite you. Endurance Omori, I cite you. Una dey see love. Forever. Remember that. You are very important to us. Linda, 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 I cite you. Ah, Linda, I know, I dey come. You are blessed. Forget we love you now and forever. We always do. You are amazing. Thank you. You see, wait, now you see the way the girl dey get joy. Now see the way they welcome the girl. Now see the way the girl dey, no dey fake anything for this life. You see the way they put am for social media, more they see say this girl dey get love. You know, wan go condemn this girl life for orphanage home. Make another Igbo come carry. If another Igbo come carry this girl now, carry comot now, how una go feel? Oyibo, if they want trace this girl, na very easy to trace. She is with KO family. What of if Zanaza of Germany, of Austria, or Akikan of Austria, or Mekani of Austria, come go carry this girl? This girl will go to Mekani family, or you go to Jinja family, or you go to Zexuak family. Which name dem dey call them for Germany? If Germany no be Austria, which name dem dey call them? If this girl go to white man hand now, this girl don go white family. No go know black family again. You no go know black family again. Imagine this girl dey with person wey dey teach her how to eat ogbolo, how to eat egusi, so that she can go back to her senses and to know that she is from Africa. This is a girl they abandon in orphanage home. Now know the way orphanage home dey be. Orphanage home, now know the way they be. Orphanage home, anybody can come there, adopt child. That is orphanage home. The government is happy that you will come adopt. You can take care of him. The problem still less come for government hand. Government, they will give you glory. You understand me? Government will dey happy say for you to even come collect one, adopt am. You tell government say, "I fit take care of am." You know how government wan respect you? Eh? If this girl now go to Kiko family in Austria, or e go to Tetuta, una dey make sure Austria name for me. Martin Austria, Kikitong. If this girl decide to go follow Kikitong family, this girl go Kikitong now. This girl na so so pasta she go come dey eat. Na so so pasta na she go come dey eat. She no come dey send black family again because na white take care of her. But God and the mama wey no dey sleep, e no wan make this girl lost go white family. That is why her mother is trying her best in heaven. 1 minute silent for that woman. 1 minute silent. Everyone who are there, mo give that woman. Mama Valerie, mo give her 1 minute silent. 1 minute. She deserve am for this fight wey she fight for her daughter. She deserve 1 minute silent. Yeah. May God continue to bless this family, this woman that is dead. She will continue to remember this daughter. May she never leave this daughter to go to evil people hand. The way she's blessing her, so God continue to stand in that blessing. No shake. God no dey shake anything. God no dey fake anything. So shall it be. May her soul continue to rest in perfect peace. Valerie mama. Her soul continue to rest in perfect peace. Na Don Priest talk am. For real, good woman dey fight for her daughter. So as my mama be now, my mom late when I was small. For my father family, they try to kill me, do everything. Mama no gree. They dey fight. My mom no gree. Na me be last born. E no gree. E dey fight, e fight. Make sure say I succeed enter Europe. Make sure say tomorrow now say I say Don Prince go dey everywhere. Now I dey commonize Don, I fit dey commonize Don Prince now say no level, but with time, Don Prince go go large. No be the one I see am. No be say e go be. Na small small we dey come. I believe my supporters, my followers. No, I dey share. Make my follow. I wan get real followers wey be say they really love Don Prince. Make una dey share my video. Make the sharing and the boasting of Don Prince make e dey shake enemy. Make e dey shake enemy. Make una dey support Don Prince. I follow my good followers. Una go dey share my broadcast so that enemies go dey see and they go dey share. For real, this is the help you go to do for me. If really you love Don Prince, it's like that. For real, I will continue to get more strength to dey wire all these evil people. Na people like Vera. Imagine Vera stand for this kind thing. Vera, the Benjamin, Benjamin, you no fit talk to Vera say, Benjamin, why you just stupid like this? E mean say Benjamin now. E mean say because of money wey social media dey give Vera, na make Benjamin stupid. Your woman, your so-called mumu woman go come out or carry matter come give her. You no go use sense to say this kind woman, KO family wey dey help people, KO family no dey carry the saga people. That woman don saga people. She's just doing her content with her family. They dey live their normal life. The man, the husband, very nice man, very gentle man. Those kind men no common. Be like Daddy Cool. Now you see Daddy Cool, the way they make Iyeki dey feel happy. Daddy Cool, Oga in the class. See your brother don come o. Mr. Sifu. Amen, man, Owegbe. Mr. Sifu. A man you be o. The way you take dey take off KO family. Jealousy too much. People dey jealous. See, where KO family go see this kind honest man? They all give attack. Oga, God continue to stand with you. As I say you love your wife, you love the family. The episode. As I say you love your wife, you love the family, God will continue to bless you. Move on with the social media union dey your back. Don priest dey on our back. Make una no fear. Na so. You dey hear me so? Na so e be. It's confirmed. You can't fake anything in this world. Anything you fake, tomorrow it will come back to you. You can't fake anything. Truth is very bitter. When I see love wey this girl get, natural love. So you go inside first. No, you Natural love. Around, wait. We turn it like this first, so that they will not. Let's see how she will react, guys. Uncle, come. See, I turn am around. I don't know how we can do it that it will fit. Linda, I know say me and my family really love you. See, Linda, I don't know the country wey you dey, I don't know where you dey. May I tell you, for this world wey you tell the whole world, now make dem see am say you and your family really love Don Prince. God continue to love that family. You dey hear me so? God wey Don Prince dey serve, will never let disgrace to come to this Linda Aro family. Anywhere Linda Aro dey for this world, God continue to bless this family. Give them more wisdom. Give them more gift in life. Bless them more. Na so e go be. Na me be Don Prince. Any evil doer that want to tempt this family, God kill them immediately. Kill them. Zaza guy like him. So shall it be. But we want to capture her reaction to see if she likes her room, because she have not seen anything now. Okay. So at the time you show this is her mother's picture. Okay, this is her mother. Now on her face. She will see it when she come. Eh? She will see it, yeah. Okay. Close your eyes. Close your eyes. So, open your eyes. Oh my God. So you have a fun with the lights together? Wow. Wow, this is beautiful. We love you, Baba. You're the best. You're very intelligent. You don't see the way they get. Wait, now they see love. Wait, now they see love. Now they see love wey be say they come out for the girl mind. KO family, the way you take show this girl love, God continue to show KO family love. God continue to show KO family love. God of Zion, God that is everywhere around the corner of the world. God, we dey call upon you. Begin to help good people. God, you need to help good people. We need to call upon you. Say, "Call upon me in thy days of trouble. Call upon me, I will answer you." Baba, we don solve the trouble. Now, we dey give you congratulations for work wey you done well. Because you no wan make this girl suffer. You no wan make she go dey one place, go dey think sorrow, go dey feel bad. You make it well. So that if the girl, anywhere the girl dey, she will get peace of mind. She will see more family that she understand that she will be playing with. Not people that he does not know. You go and meet them without no consultation, no love, nothing, nothing. You go meet them, start to, how is it going to work? God, continue to bless KO family and bless Verily, bless the husband, bless those children, that all of them, bless that family, seal them, cover them with the blood of Jesus Christ. So shall it be. So shall it be. Use better angel take dey cover that house, God. Use your solid angel take dey cover that family house. No, let that girl have peace. Let him enjoy the family he's with now. This is what we are asking you, God. Do it. I know you never fall my hand one day, God. You must do am. I believe you. That is why I respect you. Na God I dey call. Na you I know. I don't know other person. You understand me? So na you I know. Na make I dey call you. See, dey use all those our ancestors wey dey Africa. Ilueriya. Edo priest Ilueriya. I dey use all weapon. Because all those enemy wey no wan let good things happen for social media, use all weapon take fight them. Iye no man. Who were here? All my followers, today, I'm in spirit. All my followers, all people that love Don Prince, wey dey show Don Prince love, wey dey share my broadcast, wey want make Don Prince rise, make begin talk truth. God, favor these people. I don't know them. Favor them. Those one wey dey pretend follow Don Prince, disgrace them immediately. Disgrace them immediately. So shall it be. You cannot fake love. You no fit fake friendship. If you no fit do friendship, comot body. I say if you no fit do friendship, comot body. Wetin dey sup? Eh? Wetin dey sup? Today na woto woto. Comot body if you no get level. Vera dosungu ege di ade dosungu dosungu. Wow. Get why you social media. Get the Murphy no run. Oh, le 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 ya. Why you at Osula no wune? Why Osula na old chief Osula Benin? Where you make sure any the saga? Oh, go go the mafia. Oh, let me the paro. And they spoil social media, they do nonsense for social media all the time. Why? Eh? If you be real man, the Murphy, you cannot, can you call Destiny Bagwa, call Akobenya, call Esther Dokpai, call Sandoka? You no fit settle there. Eh? Why this settle here? Wa gbere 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 gbere. Esadi na wa de so de basadi na. Eso de wa gari ya ye va. Don share everything to two. I don share everything to two two. Na share all of them. When don dey share, they no be our brothers. Imagine now, Destiny na my friend. Akobega na my friend. Sandoka na my person. Lady Osong na my person. Who I wan fight? I come join one, dey beat one. Wetin I wan gain? See, na me be Don Prince. I no dey fake love. I no dey fake friendship. If I no like you, I no like you. If I like you, e dey hard. Before I come dey insult you, e dey hard. See this guy wey dey here, Bizugbe. Before I throw away, I know say that guy, e no well again. If you look at Bizugbe wey dey Budo here, if una look the way e dey behave, e dey behave like abnormal human being. E no dey behave like real human being. Anybody wey no dey behave like real human being, I dey throw away immediately. I dey throw away immediately. Immediately. I no dey fake love. I no dey fake friendship. If you look people wey dey support on social media, dem dey go up, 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 up. Check all of them now. Check all of them. People wey no support, hard market, how dem dey be? No be disgrace and shame dey enter their life. No be disgrace. No dey look say Don Prince get power. God dey follow, e dey follow me dey waka. Everybody I support, go higher, go higher in life. No be my power. Na God do am. Akase wey put for my mind. Get it Benin dey call Akase. I get am. I get am. I get am. I say I get am. If you try me, make you see am. If fear no dey, why no dey? You dey see say fear dey let dem dey reply. Yeah, reply. One can try ya. Dem dey craze. Reply me if you no go down. I go finish you. You go start. You don reply. Make I see your reply. You dey see say the fear. You wan die. You pretend say you no see Don Priest video. You see am die. No talk say you no see Don Priest video. You see am die. Eh? Vera, wey you carry pikin, you throw away children. As at now, if Vera na real responsible mother, as at the way you don bully Vera reach for social media, say go and take off your children. By now, Vera suppose don show the video of those children as they be now. To shake social media, say now Vera is trying for these children. As we dey talk, we no see those children picture again. We no see. Dem say those children, burial to party, party to party. Eso uwe cupboard voduhu ana isile sotore. Uwe cupboard voduhu ana ni agwa lori we uwe sili. Agi kodo sili ya tuore. Tuore ni gbiju e. Iju e owo are jemi. Wa du alawe uwe sili. Wa ya ra odo usaloa. Ayi tame mo e mo na bie. Eso ya atara isalo boy. I dey shame for those Vera family. Look the one wey they call Sarah, say na be Sarah T boss. Yeah, family. Now they stand for good things for social media. I never see the day wey Vera come out. Who Vera don help for social media? Vera, who you help? Who you help? Who you help? Benjamin, who una help for social media? Only wetin una dey do for social media to bully people, bully, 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 bully. Who you don help? Like the way K family carry person, confirm am, he stand put, dem shake am, he stand, he collect am back. Like the way Obi want to collect Nigeria back so. Obedient family now we be, wan collect Nigeria back, take it back. Dem wan track your family. Dem think say dem fit, but God wey no dey sleep, he stand for the poor woman. He make sure say the woman win everything, remove the girl, the poor girl come out again. Come on, no let them disturb you. You understand me so? Come. If to say Promise know yourself, Promise suppose don dey show you love since, for don find you for orphanage home. Promise for don find you for orphanage home. If na man wey dey really show love, he go find you, come show you love. As he dey show you love, dey show you love. You understand me so? You understand me so? He go dey show you love, dey show you love. As you, na only person go tell you say, na you go tell KO family say, "Ah, KO family, my daddy is, I love my daddy o. It's not the way you people are saying about my daddy. I really love my daddy, and the way my daddy is treating me, he's treating me good. There is no way I can leave this man. This man is treating me good." Before you know, they'll get problem for that house. Gbata, KO family go say make comot, make go meet the daddy. He go say he go go comot because the man dey show am love. No be money, money be everything. Get wetin they call show am love. Nobody dey pursue me, no enter there now. E get some single mother for here now, no dey gree make their husband come see pikin. Dem go dey complain say, "Eh, the man no gree see pikin." The man, some single mother no dey gree make, they no want make the man know, make the pikin know the man. Because say those children small now, but if they don grow, una go hear am woto woto. Any single mother wey dey that kind position, una change. Una change, because if una no dey let pikin or papa come dey see una pikin, una dey feel say una stubborn. Una feel say government give una house. Una wey dey Germany and France, una dey take am easy o. Una never know tomorrow. Una no dey misbehave for Europe. I feel say maybe because say government just dey assist una, some of una just come dey throway sense. If you and the man no dey, if you wan come see pikin, leave am make come see pikin. Make you show pikin love. You understand me? Than say you come later, you say make you go, you vex. The time wey e dey give you woto woto wey you take born the pikin, you no vex. You no vex. You no vex. If to say the house wey you dey stay, the CAF no dey give you money, government no dey pay for the house. Say you dey go work, go dey pay house rent, you no go vex, madam. You go calm down. I know now. I know now, you go calm down. But now you dey do. See Vera now. He born five children for Nigeria. He throway am. He born two for one Hausa man for Germany. He throway that one. He come go carry one Esan man, Esan wey we love, Esan people wey dey, Esan guys wey get swag. Abasi Esan man 420. Esan man comot go carry woman wey be say don born seven children. Carry put for house, dey blow yanga. See, dey come out, dey wear sweater, sweater, sweater all the time. Dey form say dey gouge. Oga, you dey gouge. Summer time, you wear sweater. Na you get sweater pass. Now you go buy small small shirt now because you don dey laugh and say you too dey wear sweater. Oga, change level. Una change topic, una no get level. I don warn your baby mama now say if he mention KO family again for a platform, if he mention am, dem come pick her for Germany. Austria dey come direct. I don't mwe. ABC, una see better thing. No, una no fit. At least, mo dey do good for social media. Mo dey talk truth. Wa get tell matter. Mo dey talk truth. When presenter come out those days, before they be dey talk truth. Now it's not war. I mean matter. Imagine now. Eh? I mean matter. Stylish Standard Vibe, I sight you there. Eh? I mean matter. Why? E no good like that. This time around, mo dey show love. Mo know the set of people wey be evil for social media. You understand me so? Mo na, if the way this girl dey smile now, mo na look this girl now. The way she dey smile, I no like am. You can climb up a bit and pick it up. This is so beautiful. Beautiful, right? Best. We love you. Welcome home, Valerie. Wow. Thank you so much, mommy. You're welcome, my love. See, he's feeling at home. How this guy girl take think whether he dey think? At least she's feeling at home. But what go do this girl spirit? Person wey don change to celebrity. Person wey don change to celebrity. No wan go do his spirit. Evil people. Hey, small wait. No know say this girl don change to celebrity. KO family don turn this girl to celebrity. I'm telling you guys, this girl, she's a star. Whether you like it or not, she's a star. I must tell you now, I never know. Time to come. Una know say Don Prince na prophet. Time dey come, eh? Una know say Don Prince na real prophet. For now, I never know. I make pre pre for una eye. You understand me? So I make pre pre for most of una eye, but some people wey dey follow me since then, dem know say this Don Prince, e get the way e take dey. I dey finish up. But if you just dey with time, you come know say I be real spiritual man wey be say real prophet, no be play. I talogbe na till then. This girl, she's a star. Go and mark it. I'm telling you the truth. Just that KO family just dey try the best at best. Get where she go grow, she na come see better producer. Wey she go come dey. She go still dey with KO family, better producer come pick her, come bring her talent for her. She get things to talk o. Just for now, she never see chance because of she get things to tell the world. This girl, she get story. She go write magazine. Go and mark it. Say na Don Prince talk am. This girl go write magazine. That magazine go sell follow everywhere for the world. I just dey tell you now. You understand me? So that magazine wey this girl go write in future, when I go talk and say Don Prince talk this thing, this girl will write a magazine, talk the story of her life, and that story will sell. If na 1 million copy she produce, that 1 million copy dem go buy her finish. They go tell her say produce more. Before you know, she don blow. Apart from only that one, she get many things to do. When I go mark am, no be me dey talk am, na the spirit of God dey talk am. So una no fit kill her dream. Nobody, una no fit kill her dream. So this is your room. Lay down. Let's video you lay down and let's play on top of your bed. Let's play on top of your bed. Come, come, come. Today you are a baby. Imagine person wey dey this kind room now. Wey be say they say, una go put her for where cage. Wey be say, if you dey see people wey dey see, they dey say, I say, all this one no get papa, they no get mama. All this one, see the problem wey dey. Some people wey dey, wey be say, be like obolo. All of them come dey together. Her dream go dey die. Her dream, as she dey now, if she don bam, see that orphanage wey she for come, she go go dey pay them visit, go dey carry something, go give them. Say he don first stay here, he know the way people, he go still go dey bless them. Time to come. So don't kill her dream. Don't kill her dream. As God use KO family take dey bring her up now. Whoa, if na love Promise, ma go tell Promise say make he come show love, make he loyal. KO family no fit go say because say he does, this girl don dey with her, na he no still show love. If Promise can show love, they will still unite Promise to this family. Asasi don be papa, don be papa. If he can show love and be loyal, oga, you must be loyal. Woman loyal. Go you slap tear tear your ear. Okie dokie. Be like they tell you. If they even pity you, if they even pity you, you understand me so? So that in case the girl wan do marriage, they'll still see person call. If you no still see, all these people don stand as marriage, do everything. Because they don be the second family, as in the even first family. Na the way if they read side paper well, na know wetin they call abduction. Na know wetin they call abduction. Na wetin dem call abduction. And because some people no go school. Wa ma je school. Are fast in the Jesu, but they so ni zuwa de Vera je. E Vera ma je school. See smile for her face. Nice for you to deserve this. Imagine, see the person wey dem gather dey the same age mate. No see the love wey dem get for each other. Where you wan go? Na make go stay with other person wife. Wey be say that one now don dey see am say you now. How you think say that woman go fit treat this girl the way KO family dey treat am so? Una talk truth. The way KO family dey treat am na that woman wey dey say make go meet for house go fit treat am. Yes, continue to share. We are going to jump around this bed. Una no, make we dey talk truth. Yeah, Valerie is going to dance now. Eh? Vera Oyo come mad. You Oyo dey say you dey disgrace KO family. Wetin KO family don do for social media wey dem dey disgrace am? Tell me, you wey don be house girl, you don do house girl tire. Follow people for social media. So tey they abandon you. You divert go evil group. Evil group now, most of them don dey run leave you. Eh? Most of them don dey run leave you. Eh? You see the love wey KO family dey show this girl? You know you see love? You see love? Sorry, oh, Michelle. Those in our spring bed. Yeah. Okay, no, una no dey lie. Una wan make this girl die for depression? Hey, these children, they don't see am today now. They won't burst all the balloon. Una wan make this girl die for wetin dem call am? For, ah, God. Who are they depression gbori ọhanawa? Thank you all so much for joining us. Who are they depression gbori ọhanawa? Please share this broadcast. If you know you are with me, share this broadcast. Give me thumbs up. Una dey thumbs am up. At least if 50 people share this broadcast now, we go pack their attention come this side so that you will dey talk to them, they go dey listen well. Annette, Emozozo, Emozozo, hey, Emozozo, Annette, Annette, Emozozo, eh? Christiana, Wayarema, all of una dey here. Una dey see wetin dey happen. Eh? Make una dey share the broadcast. You understand me so? Make una go call Vera, cause una dey share am, make una dey tag Vera. Make una dey tag Vera. Wa tag girl wey, a don priest wey no don to ta. Make go collect woto woto. Do to ta nu sun wu e no pe wo horo wa. Egie egie. To ta nu a listen. Omo zuo. Egwe no lo ware. Ukongo agogo akpa bobo. Mumu go to school. Come and go to school. I will not went. Why will you not went? I don't want to go again. When will you come to back to school? I don't want to go to school. Who is your boyfriend? My boyfriend is Benjamin. Did Benjamin go to school? He don't went to school. Why is it that who don't went to school and who went to school, who no went to school, come to jam to each other? Illiterate and illiterate jam to each other. Wetin dem go produce? Illiterate and illiteracy jam together. Wetin dem go produce? Mother dey tell me, "Wagumegua, iriemome, wagumegua, illiteracy, illiteracy." Ona do jam egbe. What they will produce? The young produce here na. Wagwe do prisi gua, egie. Wagumegua. Illiteracy. Emo, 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 wa totasi. Wa me fanta wa. Wa me mota, no we bie, wa tota. Niku wa gwa emo. Wa tie Vera gume. Call me Vera. Call me Vera. Vera the shit hole. Vera the shit hole. Wa tie gume, we, e do priest we, wa tie shit hole gume. Shit hole. Eh? Imenu ya kpu enu mu ne Benjamin, ne Benjamin na mwe nwa fo a. Eh? Imenu ya kpu e. E Benjamin wa mwe nwa fo, we no be eight children. At your age, you never reach 41 years old. You don born eight children. Me ya see le ladian eh. I see le money ladian. Me ma understand. Wait, wait, wait. Don't go anywhere. Don't go anywhere. All those children. I see le ya ladian we. Ekpu, ekpere we a. Ekpere ogbo e Vera. Ekpere ogbo e. Usu ugwu e do pe wero wa. Eh? I don't understand. I dey tell all those children. They, in short, awa sile mo la jan ve kwe me wo na. Mi ya sile ya la dia ya wo na. Aya sile mo la dia ve ko eh. I don't understand. Vera, wa guzua. Wa la jan va kwe pana. Wa so ameme. Wa ameme. Before you know, me no know people wey dey comment. Illiteracy people too many. Why? Why people dey support evil? Okay, now imagine Vera dey bully KO family. Una know say this KO family, this woman dey really do good. And una dey see am with una eye. Una still dey support Vera. Ah, God, I don't understand. Wait, why evil people many for social media? See wetin dey sup. Wait, ah, this girl dey happy so. Una no like this love. Una no dey appreciate love. Eh? Vera, a market. Ne sugu na the red o. Ni ya tino le lo wa. Benjamin. Of ya gbiju ya Benjamin. Nu sugu. Esa na my friend. Esa people, I love. You know how many Esa people dey call me? Esa, oh yeah. Esa, anywhere una dey, God continue to bless una. But Benjamin is a disease to Esa people. You are a disease to Esa people. Esa, oh yeah. Esa, I respect una. Esa na my blood. If I get opportunity, I fit still marry Esa woman. If una get any real Esa woman, why jago many? Why jago the prince? I fit marry Esa woman sef, no level. If una say e no good, e fit favour me. Eh? E fit favour me. Why jago Esa woman? I love to be Esa family. We are one. Una no fit change am. But Benjamin, you are a disease to Esa family. You are a disease. Yes, yeah, na Kenwi Sunday, Sonny say, oh yeah. Esa, oh yeah. Esa women, they are the best women. They dey favour Benin men. Esa women. I dey tell una, if e no good for una, Esa women dey favour Benin men. I must tell una the truth. If Esa woman love you, your life will never remain the same. If you feel poor, you go rich. I just dey tell you the truth, but if wetin dey pain them, if you don rich finish, no commonize them. No commonize them. If you commonize them, they will buy you. I so those the priest dey talk you wutu wutu. You understand me so? If you commonize them, they go buy you. After they don serve money, bless give you. You go commonize them. No go for your hand o. I know that they talk o. Esa women, they can bless you. Esa women. Just that their men not to understand them. Their men, they look, they say they be brother and sister. But Benin, they dey favour Benin people. Even another tribe dey carry them. Na Igbo, they don favour Igbo tire. Igbo don chop them tire. Igbo, Igbo, ya sun you wewe. Igbo, ya sun you wewe. Wa mi me, iye safu. Eh? No be lie. No, no, no. Na dey commonize them. Precious women, na they be precious women. Esa people, they are precious. Wama, na they lose guard. That one na another for another day. I can't analyze that matter for another day. You understand me so? So we are one. Esa Benin na one state, Edo State. We are one. We are one. I fear where yeah. Anybody no fear where? Osu. We are one. I fear where yeah. Esa, I dey una back. I no feel fuck up. See, I no know myself. Say I come dey say Esa. Wait, they do me bad? Wetin they don do me? They do me bad. Iya gbo me where you are. Esa no good. Esa no good. You good? You good? Esa no good. Esa no good. Esa people no good. If I call my man and say na Esa woman I wan marry, my man say Esa man. Esa eju eje sadia. Should be Esa man, Esa man. All those old mentality una get. Should be Esa man. Know how many Igbo? Know how many Zigi for go Napoli? So take Ghana people don collect many. Na say Esa no good, Esa no good. You dey there? Dem don kill your pa once? No, no let me paro. No let me paro at all. I greet the house. Wahala be like Bond Street o. Wahala be like Bond Street. Yeah. Dem say make Vera come see love. Vera, ya wey do as dey, come see love wey KO family dey show dem. Come and see love. Love can do. Don't love anyone because of money. Natural love. You hear am? Natural love. What you do out of love, there is no regret. That's exactly what we are doing, guys. We are doing this from the bottom of our hearts, not because of inheritance. There is no inheritance. Abeg, make una dey write congratulations to this family. Congratulations to this family once again. Don't worry, Afiokodi class. I believe you. Well, worry, we go do this Gwagwa Vera for Afiokodi class. I know the way they do am now. I can't pay time again. You know say I get Vera for my Afiokodi class. Why? Ya we gbedo petu nu eni. Ni do gbofi gboyo nu ni. No su wu eni be wo ro wa. Ya do gbofi gboyo nu ni. Wa gbe congratulations ye KO family. Oh, Ikato. Ikato Augustine. Endurance Freddy, abi wetin? Freddy. Endurance Freddy. Jenny Osas. Jenny Osas. I cite all of una. Afiokodi class na so. Afiokodi, well worry. I do this Gwagwa Afiokodi class. I go, you know, no, the way I take dey do my thing now. I be spiritual. I no dey tell them before I dey fall out. Now those one wey follow me, wey get my notification as I dey fall out or dey catch me for life. Those one wey no dey follow me, now if I don do my video, now go dey watch am. But if you want to see the priest for life, make the instant blessing dey follow you. Follow me immediately. And press the notification button. Everything wey dey follow am, follow me. So that as I dey enter line, you dey follow me enter line. You get the day wey blessing dey fall out, you no dey know. Follow me. Silver gold, I cite you there. Yeah, na so we dey run am here o. See love. Adesuwa Sunday, I cite you there. Yes, so, wanna see Baba. Happiness overload, happiness overload, happiness overload. So let's go downstairs, guys. We are starting. We are Lucky Bright, I cite you there. Downstairs. Let's go downstairs. Let's go downstairs. We're gonna eat. Queen, I cite you there. Ever, ever. Abi, I cite you there. Baby, put that love on. Love Gold, he say, who dey zuzu? If I hear her, hey, Love Gold don talk o. Love Gold say if he hear her, Vera, ah, see what pick up wa. When Atana, Love Gold say, who dey zuzu? He say if he hear her, Love, ah, see what pick up wa. Ori un gbaba, onene ubiegbe, enwe gbe Mariana, Benjamin, enwe gboa. Joy Osilama, I cite. Ah, see Tony Matter don fall la. Tony Matter, you see him don show. I cite you there. I know my squad there. Tony Matter, Orene, Owegbe. And I know my real squad. I want make you want to take the comment. And I know my people. Victoria Oye, if you know say una be newcomers, una follow Don Priest, una join the group, una join Don Priest group. I need new fans. Make for the many. If we many, we fit break their yoke. We fit break their yoke. Silver Gold, God bless you. Yeah, Sandra Michael, he paid the pepper the, oh, congratulations. Sandra Michael, he say he dey pain there. He dey pain there. Amarashuku, I love, one love, keep us together. Yeah, God bless you, Amarashuku. Tony Matter say which matter dey ground. Imagine, see Tony dey ask which matter dey ground. Tony Matter, you wey be share lady for Don Prince platform. Now you dey ask, oya followers, make commenter, make una tell Tony Matter say see wetin dey sup here o. So you no dey read content. You need to read content now. Silver Love Victor say congratulations. Jenny Osas say Don Prince, I for like to marry you if you never marry. Jenny Osas, your pomo solid. Your pomo solid. Eh? But me, bro, Don Prince like pomo wey solid. Eh? If your body solid, your ah. Apply deal. I just dey put your legs so. I greet you. I greet you. I greet you. Joy, Joy, say congrat. Yeah. You see, Ida say he campaign, he campaign. Vera is really an evil, evil woman. KO family, we stand with you. Ah, people love KO family, sha. People love KO family. Oh. Omotayo. Omotayo say congratulations. Tony Matter say KO family. Desmond say good morning, sir. God bless you. Yeah. Jenny Osa say over solid dey worry my pomo. Isaloboa. Osas, Jenny Osas go kill person o. Hey, he say pomo no go put one for that pomo o. Hey, Don Prince wan show better pomo. Hey, no go put one do. Wario boyo. Eh? You see, Lucky Bright say KO family. Yeah. Lucky Bright, I cite all of una. I just dey want na comment just dey give me joy. Now I read comments more. Say Vera na bontru. Mona give Vera woto woto. Commenters, mona give Vera woto woto. Man, dey read that for her. Say Vera na bontru wey joy Osilama. Say Vera na donkey. Ah, they don send star come. Who send this star come? I see who send star come. Who send star come so? I see you send star, I see star just now. Don vanish o. Who send, person send star come just now. Abi I no, abi no be here they send am come. Maria Ada. Hey, God bless you, Maria Ada. Maria Ada, I see the star you send. God bless you. Anywhere you dey, for you to send us star to support our program, God will support your life. Not my power. And so God will support your life to go. In any destination where you dey, God will support your life. Amen. Victor say shame. Ah, Tony Matter don send me star o. Tony Matter. Today, e be like say everywhere good o. Tony Matter don send me star o. Tony Matter. I cite you. God bless you, Tony Matter. I believe you right from time. I know say you no dey fail. You be Jesus never fail. That's Tony Matter. Joel Silima say our children dey Nigeria dey eat from dustbin. Imagine. Vera, you all don finish. See someone tag Vera to see love, mumu woman. Mona tag Vera now. Now true this guy talk o, Dosh. And Dandu Dosh, say mona tag Vera. Wa tag there. If 50, if 30 people tag Vera just now, e go hey. Make they read comment before I come see tear round another one again. Say Vera is a mad woman. Agadeva Queen, abi Ogadeva. If I don't pronounce am well, no vex o. Ogadeva Queen say Vera is a mad woman. Confirm mad woman. Confirm. The way she talks, she talk very local, very local. If you see that are talking very local, that why I saw blah blah blah, oh blah blah blah. You doesn't know what you are doing. To insult person very easy, na to repair am na dey hard. Say shame of Vera. Ah, standard Stanley. Stanley standard, you send him my star o. Stanley standard, I cite you there. God bless you, Stanley standard. I don say you don send us star, correct. God bless you. Say, who talk this one? Say Vera face na wetin? Say, okay. Victoria Oya say, Shema to Vera. Shema to Vera, okay. And so, you know, see, haters no dey here o. Better, better people na just dey here today. I just dey happy. Haters no come today. Imagbo, warema. Sweet pepper. You see, Edo cyberspace, that one don run. Evil people no come today. They don see as if because our spirit don chase there. See the good, good people of the day. See, Vera is in emergency section in hospital because of shock. Ah, this guy finish Vera. Who talk this one? Ifi Idugu. Ha! If you finish Vera, if Vera read that comment, he will just die. He say, "Vera, how market?" Joy dey ask you. Hey, Bello Bridget say, "Don Prince, your dick big sha." Hey, wahala dey. No be by big dick, my sister. Big dick said this poor womb. You say average. My sister, come have your God class, I can't teach you well. Bella Bridget, no be by big dick o. You say average, the one wey dey turn am well. If you dey knack you, you go dey hear for your brain. Inside your brain, all your leg go dey shake. All those big, big prick, big prick knack you. Say e really knack you well. My guy, your womb go fall come out. You no fit enjoy am now. Real big prick wey get better gbola, really knack you. How you want to, how you want to follow up? You say average. You want enjoy, if you want really enjoy man, average. E no too big, e no too small. E go dey roll am. E no wa gba if you do one round, you no fit do anything. Go lagbalagba, you no level. My sister, mo do well. Don't carry me go there. Don't be Afekodi glass I dey. Don't be Afekodi glass I dey o. I can't congratulate, 'cause these children, they fit watch this, you know say they fit watch am. Mo na no carry me go back. Why mo regi eke? Wala o. All those children fit watch this video now. Wala, all those children, they be underage. I beg. Sandra Mike say Olodo condemn element wey abandon her children, carry another person matter for head. Vera go hug transformer. Hey, Saloba, this Sandra go finish Vera o. Sandra Mike, where you for come out? You want to keep person? You want to keep person? When I see call, I may see hear call. I no even dey call. I be the number no dey go. Make one person still call. When I see call, may see hear voice. Go comment don many. When I don use comment finish, say Vera jealousy is a chronic disgrace. Okay, chronic disease. Vera jealousy is a chronic disease. Ah, that language, eh? I go check am for dictionary. Na big language be that. This one say Vera face be like pikin shit. EJ. E be like pikin shit. Wa tire, mona you, mona this gwagwara we call. Mona see call, mona this gwagwara, mona no fear. Afiokodi class say, who dey talk to Afiokodi class anyhow there? Afiokodi class say, gbe worry. Yeah, move like Afiokodi class. I be not dey that area. Eh? They want to carry Don Prince to Afiokodi class. Where you dey, Afiokodi? Yeah, move like class you were. And we are here congratulating KO family. I agree to now. Man, they see the comments. I agree to now. See love. You are a blessing to me. I'm a blessing to you. Yes, so now everybody can dance all together. Everybody. Eh? Yes, Valerie is so excited today. She's not ready to be tired. Yes, they talk. Verily is too excited today. She's not ready to be tired. Why? She's happy that she's united to kill family. Oh, I wanna say, yeah, one moment by Manare, they want carry me come here. Which family I want go meet now? Which family I want go meet? I don't understand these people. They see them, my papa. I don't know them. I never dey see them before. I never dey see them before. I want to take cope with this family. The girl was confused. The girl want enter depression. I dey house. I say, ah, for this girl to enter depression, now I enter fasting and prayer. Now we gba, egba, don't praise. Ima we no magbade. Now we go stand for KO family. Anything they pour and may work for them. Make sure say they bring this girl come back. Promise never loyal. Never show this girl love. Promise needs to show this girl love. If really say you like this girl, go and loyal, loyal, show her love. That's true. That's just the better truth. Nothing like the truth. For real. Go and show her love. See Vera. See Vera. Owa. Owa. Get bonai mugbesin. See, I beg, make una help Vera carry her go hospital. She need mental treatment. You see? Make come read comment. Yeah, read comment. He finish his life with Vera. Why me be the Benjamin? Why am I Benjamin? I don't know Benjamin. That small boy. That small boy wey Vera dey piss for him mouth. Say the way Valerie is happy with KO family, she will never be with the so-called father and his wife. Now, so you know if you dey with them, they happy. Now see happiness with you. Think say is to say now Vera Promise go carry this girl go house now. This girl fit get this guy joy for that side. Mo talk truth. Make una talk truth. This girl now, I believe say she fit go this their house wey they wan carry am go now. You go come get this kind joy wey she get so she no fit get am. Mo talk truth. Vera like where people dey sad. Vera life, she like where people dey sad. You go see say if you dey happy, no dey. You go want me use the saga take knack you, knack you, knack you, knack you. People come dey sad. Vera, you are the one that is going to be sad in Jesus' name. Vera, I said you are the one that is going to be sad. You are the one that will have depression. So shall it be. Depression must come your family life. Depression. Oh, buwere. Wari mumwe numama. Ibiwe. Omakanya muwe. Omakanya muwe. Osaba yeze dumia wagmo dumia wagmo. Osaba giepa giagmo meya. But where? Wale Benjamin, uwa asun uwu edo bia ukuru wa. Uwa adele you are. Uwa adele you are. See love. I go dey love you. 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 Yeah. You don't have to say thank you at all. My pleasure. My pleasure. My pleasure. Thank you for standing with me. Hey. Love is a beautiful thing, guys. Sugar Diamond Silver say Vera na barking dog. Not be barking, you say desert dog. Desert dog. You know say those people, those they will pass desert. If you see all those dog, you think say they want come shopping for desert. All those Libya desert. Oh Bob, if they pack come out, you say whoa, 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 they'll cause awareness follow you. They no go bite you, they go near you, they do whoa, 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 whoa there. Just to cause awareness so that all those gendarmerie will come catch you. All those gendarmes will come catch you. Desert dog. Desert dog. Usaloa. Usungu. Amweba. Those days we call you people Amweba. Amweba. Mumu go to school. I won't went. I won't went. So my people, I greet the house. For our hookup session, the number is available. If you know you are interested in the hookup, our number is available. It's available there. Any gender you need, our number is available there. That is why we dey open this platform take dey help our brothers and sisters. Anything we fit still use this platform take do, we use am take dey help people. That is why we created the platform. That is why someone dey boosting the platform so that anything we dey talk, e go go viral well well. So the more e dey go viral, the more our platform dey strong. All of us wey do am together, we will know now. I wan get my own family for social media, Don Prince family. I want me I get Don Prince family at least. I want to see my family on social media. It doesn't mean my family. Yeah, we will ask me, make that parable. I will see my family social media. Sugar say, I want hook up, single mom. You will call us now. So you call us, yeah, our number is there. You can send us message, we will reply you like that. So na so it be. That is why we created this platform to help our brothers and sisters. You understand? No know where your luck dey come. Don't commonize anything in this world. You understand me? Don't commonize anything. You no know where your luck dey come. You understand me so? So sometimes wetin you commonize can fit come be good things to you. So na luck, everything for life e just faith. You understand me? So faith, with your faith, God can bless you. Na so e be. I greet everybody. I greet all my supporters. The whole of una take stand with KO family. Na so God go take stand up for una life. Una, at the same time, una no get sleepy night. You understand me so? See Don Prince, any LB guy free for me to hook up? This Bello British, be like say na wayo person this guy, this person be o. This Bello British, and maybe na fake account. I come observe you well. You understand me so? This Bello British, maybe wan carry me go Afegodi class just now. I come observe you well. No be lie. We no dey play here o. We no dey play o. We serious o. I go observe you well. Be like say na fake account you be. So I greet all of una. I greet the house. The way I continue to tell you guys, I remain Don Prince, aka Big Daddy. You feel me so? You understand me so? So I remain Big Daddy. So the way I tell you now, if you know you are interested in hookup, you want make this year make your life change, so that next year you carry your baby. As in this year, say before end of this year you carry your baby. Any womb wey dem block, that womb shall be open in Jesus' name. Really, any womb wey dem block, that all those womb will be open. Any belle wey dem say pikin no dey, instantly we pour children inside that belle right now. Any belle wey dem say children no dey, anybody, any evil group wey go remove that children, say ah, at least all women suppose get children for their belle, but some evil people say lie lie, dem no gree make you born, make one of those women born. See, make I tell you, eh, Don Prince and God of Don Prince, pack baby for that belle woto woto right now. Don Prince God right now, as I'm speaking to you people now, Don Prince God, pack baby for that belle woto woto. Use baby full that belle. Use baby full that belle woto woto. So shall it be. No be my power. So shall it be. That belle, eh, e go full for baby woto woto. Na me talk am. So shall it be. You go carry your David. You go carry your Samuel. Nobody can change it. They are not God. You have your own God. God pass them. Dem dey craze. I'll see you now again. God bless the house. God bless all my supporters. God bless all my followers. Everybody. I hail all of una. Don Prince go come back again. I come teach una Afekodi class. Those one wey dey interested. I greet the house. I hail una. God bless the house. I hail those one wey send me stars. Stars no finish for una house o. Una be star men and star women. God bless una. I greet una. I don move o. Abeg, make I never comot. Make I still stay. Make I see whether my fans go say, "Why make I comot or make I still stay?" Make I still stay. He say, "We love you, sir." God love you too the more. Patience, God love you too. You want me to stay or make I move or make I still diss Gwagwa Vera? I want make I still diss Gwagwa Vera. Eh? Instead of Vera to pray prayer, may someone like Mabel come and adopt me for five children and rejected. She is busy fighting for a girl that has seen happy family. You see, huh? Vera mumu too much. You see wetin this Precious Love talk? Girl wey don see love. I forgot to see my stay. I forgot the this my, I no want my video dey too dey long. This video don long now. Joy Ojewa Ogbemudia say you too much. You too much too. God bless you. He say give her woto woto. If to say she fit carry her nyash for me now, to say Vera fit give me her nyash, make I shook something inside. Vera, if to say Vera fit all ti wa money sign me, if wa zi kpokpo you where you no mu here, mu give Benjamin wa. Wa mo na tag and say Don Prince say he need the nyash. I want shook something inside. No mu give Benjamin wa. Osaloa. Onisanogi. Onisanogi. Don't worry, my sister. Man, no worry. I can't give am. This one I don give am now. Make e use this one take digest e life. E go read comment o. I know say one person don tag am since or two people don tag am. I believe some of my followers don tag am since. She no fit say she no see am. Izazaga gbe wariana. My sister, my brothers, this curse no be for una, na for Vera and Benjamin. No be for my good people. Na for Vera and Benjamin. God continue to bless una. In Jesus' name, we move. We move. We move.